Mwegogeti na amang'ana ya ekanisa rero iga? Mbuya mono omoro omo- omoteri ase ogotera okwo okuya, rigotoinyora ng'a inki Nyasaye agokora ase obogima bwaito, ekero tobwate obokong'u, nooo tokonyora obokong'u tomanye ng'a Nyasaye noo are naintwe. Igo egoteba, esabato engiya baminto, mbuya more mwensi iga, mogogete koba enyomba ya omonene rero iga, mbuya mono mbuya mono amina. Ewiki yabeire entambe, lakini omonene noo are naintwe, otoretire enyomba yaye, tomosasime. Tiga naende otoretire aiga, ekiagera oko nakwo okogania kwaye, ntagete koira ribaga eri iga, kotebia omong'ina one mbuya mono, komberesia iga iga, ekiagera mambia eye, igoro mambia, twakumetie, nki togokora rero. Buna twarengereti ng'a nki rero togocha gokora mambia eye iga, ekiagera abana baito iga bakare ekanisa ende eng'ao, naende nonye natagete naki ere abana bane baito bonsi nabo bakare, nabo batakeire omoibori abe ororo ekiagera bachiete gotera ororo ekanisa ende, twamanya korigererani ng'a nki togokora. Omong'ina nkogenda ore ase omwana gose ninche okocha kobera nainche buna ngochi gokwana na ekanisa ase ekanisa. Toinyore ng'a Nyasaye atebete ng'a ekero atongete Adamu, akarenta na Hawa. Tabegete bana aroro, abana bachete magega, ngatebia omong'ina igoro ng'a abana konyora bataracha, etwarenge amo, ase igo, buna ekero bachire, Nyasaye karatoe obogima nabo torabe amo. Tiga bagende, nainche ntagete oche komberesia ekanisa, mbuya mono onye ase okomberesia omong'ina, mbuya mono. Togotebia omong'ina ngotebia omong'ina mbuya mono, na ngotebia omopastor mbuya mono ase okong'a ribaga eri iga gotenena ase ekanisa na gokwana na abanto bao. Bapastor bange mbari korwa ribaga abanto bande bakwane, lakini mbuya mono ase ogotoa ribaga eri. Ekorokia buna omopastor oito inki ng'aki ebirengererio biaye bire, na okoa abana aba kera omonto ribaga, atebie abande ribaga obwanchani buna begenete omonene. Yaani intwe buna abagaka ba ekanisa, omopastor iga atotebetie ng'a kera omonto goika ebeketi yare, na eng'ana, ngaki ende yonsi akora aratorangerie, tonyore ntobwate ring'ana togokwana. Twarigeretie ereseni yaye egetabu kia ogotera egetabu eke ogosoma togosoma amatuko aya iga omotienyi oyo iga etato, ereseni eywo nigo egototebia ng'a okwegena gwaito nkoroki. Gose korigereria Ereseni eyio egoteba ng'a okwegena kogocha kogocha motwe, egento egotoinyoria egototebia ng'a egento nkero ekenene. Ekero twarengereretie korengereria ebinto ebi iga, Igo twataka inche na oyominto aboro twabwatanete tokoboria ng'a ng'aki togochia gokwana rero, igoro ya. okwegena gwaito kwa amatuko agocha. Okwegena kwa omokeresito, naki nakio egento ekio ekigotoorokia buna Nyasaye arire eira gotorenda na gotoorokereria gochia gakoiranire gotwoyia. Tosabe. Tata omonene, ring'ana engaki yaikire, togochia gokwana eng'ana yago, Omonene, rigereria chinkoro chiaito, rusia kende gionsi ekeragere getange eng'ana eye tekora egasi ime yaito. Ntumie tata, nkore egasi yao, ekiagera nasabire ase riria ria Yeso Kristo omokonyi. Marogoba, igo toko igo tokwetayarisa, lakini egento egento kende giakorekana twaoncho twanyora twaonchoka twaonchoire. Ekero twabuna twabwatanete na omwororo na omo omorisia oyo Apollo, togoika marogoba. Ekero twarenge gosaba amarogoba, oyominto Patrick akarandia, nkareria ng'a Patrick iga iga arengereretie buna nki ngochia korandia rero. Akagenderera mpaka ekero akorete. Omoika oo nkanyengereria oyo na omoika bori. Abande mbare baria twarenge ase ogosaba kwa igoro, ase igo nkarengereria ng'a noro okwanete eng'ana narenge gocha gokwana tari kera omonto otegererete, igo nabo nkogenderera koyekwana. Ekero Brian omoteri iga iga arwa eng'ana igoro ya omonene buna akonyire omwana oye akwenire, iga akunire eng'ana natagete gochia gokwana naende. Elesson twasomire. Emetienyi etato yaetire mpaka bono, ekonya buna abana ba Israeli banyorete ebinto bagokong'u banyorire obe buna baetire ebinto obogima bwabo bwanya bwabeire obokong'u. Naende bono na eleseni ya bono iga egotosomia ng'a okwegena gwaito kwa amatuko agocha, ng'aki tokorigereria gochia motwe, omogondo o Adeni ase ase korwa omochie egetabu kia omochakano, mpaka abana ba Israel buna bachandegete goeta ase obogima bwabo, mpaka bono ase tore, torigereretie ng'a nya Yeso agakwa ase omosaraba, gotoa okwegena ng'a obogima bwaito nigo bwaichoire, ekiagera ere okure, amanyinga aye atoisanire, ntotoorigwe ekiagera okure ase ebibe biaito. Botambe egento nkeroo getaonchoke, komwegena Nyasaye noro togoeta ase obokong'u, ere noo are naintwe. Na buna abana ba Israel nyora baetete ase obokong'u obonge, mbabetie omuya amatuko onsi, igo nonye babete obosomba, nigo babete amatuko to make, lakini omoerio bakarwa ororo. Egetabu kia omochakano nigo gegotoinyoria ng'a ase egetabu omochakano eyemo ebungo isano, Nyasaye. Akaigora agatonga mwanyabanto. Na ekero bwakia mambia, rituko ritang'ani, marogoba maambia kobwakia, Nka nki gekogera achagete ng'a amarogoba bokamana gokia, nki gekogera egento eki geko gegokwania igako gegochaka ng'a marogoba, omosunte bokamana gokia. Ribaga twangote goteba ng'a yarenge mambia ekamanya koba marogoba lakini egochaka na marogoba ekamanya koba mobaso. Timagoso taiyo ase eng'ana eye iga buna egotoinyorigwa egotoinyoria ase egetabu eke kia omochakano eyemo ebungo isano. Ekero toika omotienyi o ikomi chitariki emerongo etato na emo, abange nto ntori korara buya, toganyete mpaka mara mpaka botuko chinsa isano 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 emo isano nse saa saba chia botuko, tomanye ng'a twaroikire omwaka omoyia tore moyo. Omonto akobeka earia omosie ase otabwati ensa, otabwati esimi, otabwati etibi, gocha ekero yaikire ensa gatano ne na emebu chidakika emerongo etano na kianda chitaraba saa sita chia botuko. Nabo okoigwa ebinto bikobuga, tokomanya ng'a chinsa chiaikire, tokomanya ng'a rituko ndiri riaerire ri naende rituko rigiya rigochaka, ekiagera rituko rigiya rigochaka chinsa isano na ibere chia botuko, eri na rituko rigiya rigochaka. Kero otaigweti kende, otarochi kende. Tokomanya otatiga kwarigereirie ensa, ekiagera tokomanya tofauti baminto. Amatuko amange tokwenyora tore omosunte ime, amatuko ande tokoigwa ng'a nse teri gotuka, igo toikaransete bosa. Korende Nyasae ere noo are agenderete gokora egasi ime yaito. Ekero chinsa chigoika saa sana emo chia botuko, ya- yaru yarwa morogoba yaba mobaso, rituko rigiya rinyia. Rero buna ngokwana nainwe iga, buna ogendererete go ase omosunte oria. Ntaete gokoinyoria ng'a rituko rigiya ngocha rire ekworokia buna nki Nyasaye akorete, yarenge marogoba, bokamana gokia, agatonga omwanyabanto rituko ritang'ani, riarenge rituko ria omochakano omoyia. Iga ere, ebinto ebinge togoko bigotochandete ase obogima bwaito, tosirete, Nyasaye tokaga ng'a Nyasaye oto otwebire, nonye na amasabo togosaba, iga ogokaga ng'a Nyasaye tatoigweti. Korende Nyasaye tari amo tari mokong'u koigwa ebinto biaito, magoko aye tari mang'e gotokuna egere atoe okwegena na ogosesenigwa. Ebinto nabo mbiri birarorekane ng'a mbiri goonchoka, oborwaire nabo bogendererete iga torwarete kera rituko, korwa omoibori gochia omwana gochia omonto onde, abanto torwarete tobwate obokong'u, lakini ntobasa kweba ng'a Nyasaye noo are. Korende saitani ere agendererete gototebia ng'a ng'ai Nyasaye oo are rende, ekiagera. Kende nkeiyo gegokorekana, ekwarwarire ewiki eye omotienyi, ng'ai nya ng'ai Nyasae are. Kende nkeiyo gegogendererete gokorekana ase obogima bwao, obwate obokong'u bwa oboiga mo, twachaka korengereria mamincha, ebirengererio ebio ebigogenderera gotorentera obokong'u, ribaga tobwenerete komwegena Nyasaye. Nyas Jeremia emerongo ebere na kianda, ebungo ikomi na emo, iga egotoinyoria iga. Jeremia emerongo ebere na kianda ebungo ikomi na emo, nimanyete emebango mbwate asore, tari inche ngokwana, korende Nyasaye ogokwana. Emebango yane mbwate na eya korosia obe omonto omong'aini, emebango ya ogokoa okwegena na emebango emeyia egocha. Na ekero oroche ng'a kende nkeiyo gegosuka gegokorekana ekiya, ebinto mbigendererete gokorekana goetera ase obwanchani bwa tata. Abaminto, amatuko aetire make iga emetienyi yaetire, abana baito abange banyorire obokong'u, abanto babwate obokong'u ao ao ao, buna Abraham na Sarah, buna babwate obokong'u batabwate omwana, buna Yakobo achaendegete obotuko obogima. Akanyora ogosesenigwa, anyora otwandegete obotuko obogima, emebango ya Nyasaye. Loti agasire agasiria ebinto bionsi pi, lakini Omonene aga agateba, nimanyete Omonene na- na- nare nainche, timanyeti igoro yao. Igo nkorigereria egetabu kia Petero entang'ani ikomi na ibere ebifungu ikomi na isato. Ebuku egototebia ng'a abaminto, timokumia ase ebinto bigendererete gokorekana ase obogima bwao biokogotema, momanye ng'a ebinto bia amamincha mbigendererete gokorekana, korende iga egotoinyoria ng'a eki negotworokia ng'a Nyasaye nagore naintwe. Buna ogendererete ase obokong'u obwo, Nyasaye agokworokia ng'a nyora obokong'u obwo ogendererete nonde naye mbokogosiria gose togokwa, ekiagera ninkorendete. Morogoba oyo ominto Patrick iga atebete ng'a Abakorinto ya kabere, inye ebibungo nane. Ase korwa chinso igo mbwate obokong'u, lakini nto ntora ntorabunwa, ekiagera Omonene noo are naintwe. Nabo oranyore korwa ase omosunte, lakini tori aye bweka, ekiagera nakio tobwenerete gotwara okwegena, abaminto. Engaki y'emechando tobore emenge, obo nario ogwenerete komanya ng'a saitani taiyo, Nyasaye nere ore obotamero bwaito, ekiagera ebinto twakagete ng'a mbikorekane mbigokorekana, ekiagera Nyasaye oonchoire ebinto ebiago. Buna Yosefu anyorete are omokong'u ime, ekoinyora ekero omogano o Yosefu gokoinyoria oyo naende negena Nyasaye. Obokong'u nabo bobe ase eamate yaito, ase abamura baminto, abana batamwanchete, lakini Nyasaye akamotumia. Akagenda korigereria abamura bamwabo arimo ase barenge korisia chiombe, lakini bakamoonchokera, bakamoita, bakamoira ase obosomba. Nki gekogera bakorete eke? Onye ninche Stanley narenge koigwa bororo, nacha korora bamura baminto, bono bang'onchoreire bandutire engoro ime, gekororekana ng'a mbanyancheti. Korende Yosefu takoreti igo, iga ainyorete ng'a Nyasaye ning'o. Amatuko nare, bire engaki ekoba ebikong'u asore, ekero Yosefu arenge ngoro eria ime, Nyasaye akagenderera gokora egasi ime yaye, chingoro chiria okwenyora aye omonyene, tore omosunte ime tore obwate obokong'u, tiga tomanye oyo na emebango ya Nyasaye. Igo nkobatebia aya iga nse, onye tari engoro eria, gose ntwarenge gotwara Yosefu achie koba omo omorandia, omogambi aria bo ekero airetwe obosomba. Baminto, Misiri achiete. Eme amatuko ande ekero obwate amatemu amange, amatemu aywo naye agogererete gokoba obe omokong'u, omwegeni kore omwegene nyasaye nere nagotorie. Nyasaye iga abwate emebango ase obogima bwao, komwegenete. Abana ba Israeli ekero bamwegenete, nabarusetie obosomba. Ntomwegene Nyasaye ekero tore ase omo- omo- omosunte ime, te iga ere rahisi komwegena na komotogia ekero ebinto bitari ebiya, ekero otabwati otaranyora egasi engiya, ekero otabwati ebesa, ekero otabwati kende koria, ekero ebinto bigendete koba ebikong'u. Teri rahisi komotogia Nyasaye, goika tomoegene ekiagera baria tomoasomire eng'ana yaye, ekiagera twarorire buna Nyasaye akonyire baria banyorire obokong'u bamwegenete. Rigereria Danieli, buna Danieli isano na eme ekebungo ekemo egototebia. Darius agachora Danieli koba oyomo bw'abagambi, ee bono. Abande mbarengeo batatachorete, lakini agatebia Danieli akaba omonene bwa baria bonsi. Nki gekogera? Ase eng'encho babwate oboiri. Tegerera, endamwamu, endamwamu. Nere erarente obokong'u ase kera omonto. Abanto mbaanchete egento omorwoti akorete, korende abande bagagenderera ko- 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 komochia Danieli. Inki toregene Nyasae ime ya Dani ekero ya Da- Danieli arenge engoro ya chisimba. Abange baito ntobwate obokong'u, abande mba nga twatebete ng'a nimbwate ekerogo ekenene igaa tintageti gosi gosiria ekerogo eke naeirwe ekenene. Nintiga gotiga gogosaba ake iga Nyasaye mbuya lakini ting'irwe ende engoro ya chisimba. Lakini Danieli akaba omwegenwa agateba tinkora amaramo a Nyasaye. Kende nkeiyo kerabangwe mamincha yaito keranyore chinguru onye Nyasaye ore naintwe. Ntwegenete ng'a Nyasaye nao are naintwe, nyora mbwate okogenda tobwate obokong'u. Teri rahisi abaminto, korende Daudi akainyora ekero Nyasaye eki Nyasaye akorete buna sa Samueli ekamote agatotebia. Kende nkeiyo ndatige onye Nyasae ore nainche. Ase egetabu gia sabu kia kia gia Saburi emerongo ebere na inye, emerongo ebere na isano na emo ebungo ibere. Omonto omong'ina ore buna omong'ina oria obwe orwaretigwe, orenge omo omonyabibe lakini Nyasaye akamotoria. Ebinto omong'ina oyio arenge gokora biarenge mamincha, Pau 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 Paulo na Sila buna babakorete buya ase omong'ina oyo, bakabekwa echela, bagaitwa, bakatarairwa echela. Omose korigereria ogokora egotoinyoria ng'a ebunge 25 botuko ogokora 15 ebunge 25 ekero Paulo ba na Silas barenge gosa na Sila barenge gosaba na gotera omonene, bakairwa bakabekwa echela. Tibagendererete komosaba Omonene. Ekero tobwate obokong'u na emechando emenge, ntogenderere komotogia Nyasaye na komoterera, eba ebagotoorokia buna bare bare baruete eira engiya, ekero barenge echela, na baria barenge echela bakarora obuya bwa Danieli na na Sila. Buna ngochia gokora iga iga tiga mbatebi iga, Isaya emerongo ebere na emerongo ene na isato, egetabu gege gegototebia, ekero ogoeteba inse y'amache, nonde nainwe. Ekero ogoeta ime y'amache, amache tagogoita, ekero ogoeta ase omorero, omorero tokogosamba. Amatuko amange tobwate obokong'u obonge, lakini buna nateba, obo ense eye obogima bwao nabo borabe omoke omosunte, na obokong'u obonge, na okwegena gosire, like nabo oranyore ng'a gobwarwarete amatuko amange ogendererete ore omorwaire. Lakini okweboria ng'a ng'ai Nyasaye ore bono ekero nchandegete ekabira eye, ntabwati egasi, ntabwati ebesa, ntabwati echo, okoge okorigia egasi toikonyora gasi, to okorosa, lakini manya ng'a Nyasaye nagenderete gokora egasi ime yago. Amatuko amange nabo tokonyora obokong'u, lakini Nyasaye nore naintwe. Abande twarigereria buna ekero chirwa chigari chikominyoka lakini ri egento nkero oo egento bagotenena. Engaki engaki ekero chigari chiko chikominyoka nchibwate ase eke echibwate ase nare chigotebwa ng'a goika motenene aiga, egere nonye na amagoro asarekire ache aonchorwe arose mo mo mobekerwe omoika na kera egento. Nyasaye obekire emebe eme ebinto ebitene ase togotenena, egere tomosabe, tomoterere, egere agenderere gokora egasi ime yaito. Titobasa gochandeka, titobasa gotwara obwoba, ekero obogima bwabeire obokong'u ase obogima bwao, tiga omanye ng'a Nyasaye yagototebia tenena iga. Rero ago mbwate ribaga iga, gento kiabo ase twatenena ntogotenena noo amatuko onsi, amatuko make ngochia gokora tore esabaria, na ekero togokora esabari eye iga tokore na chinguru na onye na okwegena okonene ase omonene ekiagera ere nere. Obo chinguru chiaito, iga egento kiane nigo na egento kiane na ekemo, torosa, egene, Daudi iga enyorete ase emechando emenge, Saburi egoeta emerongo etato na emo egoteba Nyasaye akandusia engoro ime, ee bono, nabo torabe tore engoro ime. Lakini etokomokorera Omonene ore ne chinguru, Nyasae atosesenie, egere ekiagera ere nore naintwe. Nyasae abe nainwe, motware okwegena, erinde torware tonyore chinguru chiogokora esabari eye iga. Toinyore Danieli ekero arenge ime ye chinguru ime ye chi ye chisimba, iga amorusire. Ogotera akwo ogotera ng'a tindi neki nyegenete, tatiga Omonene Nyasaye. Bono oyo omonto tochi gotegerera na omora omorisia Apollo. Ng'ake ndinde ki nyegenete tatiga Yeso bweka. Tindi neki nyegenete tiga amanyinga Omonene. Tiga nchake bono akorwa ase omoerero oito atigera, omorisia oito atigera. Omorisia iga areta eng'ana engiya, ase atigera nabo ngochia gochakera bono. Egetabu gia Jeremia nabo ngochia koyerigereria naende, emerongo ene na inche kianda, ebibungu ikomi na emo. Jeremia emerongo ebere na kianda, ebibungu ikomi na emo. Nimanyete emebango mbwate asore, o Nyasaye otebire. Emebango ya ogokonya omonto omonene, emebango ya ogotwara okwegena na obogima bwa motwe bogocha. Ekero okorigereria ekebungo eke gegototebia ng'a okwegena gwaito kwa amatuko agocha, nigo kore ime ya Nyasaye. Jeremia iga arenge gokwana naintwe, iga Jeremia iga amenyete egete omogima bwa abaijibiti, lakini obogima bwaye bwarenge na amatemo amange, korende agateba ng'a Nyasaye ere orire eira, tagototiga. Na erengereria ng'a kwairirwe na obosomba, tori ase ase bwo seino, ore ense yaye ng'ao, tomanyeti onde ororo, tomanyeti ase ogochakera, tomanyeti ase ogochia korara, tomanyeti ase oko ase ase ogotenena, ebiguma bore obokong'u. Jeremia agateteba ng'a obogima bwaye bwaiga bwabeire obokong'u, otebirie Abaisraeli ng'a bagochia kobarora amatuko make iga, emiaka meke. Nyasaye tatebete igo, emiaka esabini nere bagochia koba iga aria Misiri. Abaisraeli bagachaka batware obokong'u, mwatetebetie ng'a tobaa emeti emiaka etato, emiaka sabini yabeire bono, inki bono togokora aa? Abana ba Israeli bakorera ekero barenge Misiri, egento Nyasaye akorire abana bonsi gochia ase abana ba Israeli, genderera na obogima bwaino. Nyuma motware abana, tiga abana baito nonya abase banyuome na gotwara abana, ekiagera timoramenye ense eye. Abaisraeli bagachia gochaka korengereria, ng'aki togochia gokora ebinto ebi baminto, tore obosomba. Tochandegete tokonya koramwa togokora goaka chindoe. Jeremia emerongo ebere na kianda agateba ng'a agotebia abaisraeli ng'a mobasa korosa nkwa twakwereire aa. Lakini Jeremiah abwo obainyoire ebi Jeremia obainyoire abwo ase egetabu emerongo ebere na kianda ebibungo bisano ng'a nimbwate emebango nimanyete emebango mbwate, na intwe mwanyabanto twabeire buna abaisraeli, emiaka yaetire ebere iga etato, oborwaire bogacha iga iga obo iga bogoita abanto, togatebiwa ng'a emete oborwaire obo mbosire emetienyi etato, chikanisa chiga chigasi chigasiekwa, ekero ntobasa goika ang'e na aba na na abande, barabase gotoambokeria oborwaire obwo. Lakini binto ebi mboraera, ninyore pastor agatenena iga iga, ogototebia emiaka etato egocha, oborwaire obo nabo bore naintwe. Mpaka bono iga amaiga nabo togendererete kobeka ebinto bia amato, amaiso I mean bia chimioro, totange oborwaire obwo. Bono iga ndaiga kobainyoria ng'a, ng'aki torarwe ase obogima oborwaire obo iga, tari eng'ana yane, Mathayo isano na emo ebungo emerongo ene na isano mpaka isa emerongo ebere na isano na emo, Mathayo isano na emo ebungo emerongo ebere na isano mpaka emerongo ebere na isano na emo. Gegotoinyora iga. Ase igo nagamba nkobatebia, timokumia ase obogima bwaino, egento morarie gose konywa, gose obogima bwaino, eki morabeke, obogima bwaino mborie obuya kobua obokima. Na obogima bwaino mboria obuya kobua chianga, emerongo ebere na isano na emo egoteba ng'a rigereria chingo chi- chi- chinyoni nchianya gosi gosimeka gose chi- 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 chire chigende konyora endagera korwa mogondo. Morie abanto more abaya kobua chingo chinyo chingo ching'ondi echi ne chi ne chi ne chinyoni chikoragera nonye nchiri korema, obogima bonde bwensi ogendererete konyora bono igaa bokong'u bwensi bore ase obogima bwao to mokumia, tiga mbainyore iga. Tiga totware okwegena, ekiagera Nyasaye nabwate emibango ase tore. Igo onde iga ekobainyori ng'a kende gionsi ogokora, kora koimanyete ng'a Nyasaye nabwate emibango yaye asore. Nyasaye nabwate emibango ase obogima bwaito. Nabwate omobango omuya gochia ase obogima bwaito bogocha. Omogano ngo noro ororo ogototoinyoria, omong'ina oyomo orenge omotaka entaka omo- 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 omoboraka, obwate omwana, omong'ina taigwete buya. Omong'ina akamo omonyagitari akamotebia, obwate omotienyi oyomo okwe. Omong'ina oria agateba ng'a ng'aki ngochi gotebia omwana one, omwana one iga are emiaka ikomi na emo, tabwati ise, monto onde bwensi ataiyo lakini omonto bweka ororo omosubati ominto, mosubati omwabo agacha komochekia, enyomba enyomba yaye iga, na omwana oyo iga omweka ikomi na emo na na ng'ina moke. Rituko erimo. Omwana oyo iga barenge na ng'ina moke, akamotebia, kama ngotiga nde egasi, aka aka agatebia omo akaigwa omosubati ng'ina moke ogotebia omonto onde bagokwana komo ng'a, ngotiga nde egasi yane ekiagera omosubati ominto iga abwate amatuko amake akwe. Omwana oyo agatagerera akaigwa omong'ina oyo ogokwana aya, agateba, akaboria baba ngokware? Ng'aki baba atanya gontebia ng'a ngokware? Ng'aki nkome ngoki nkoba moyo onye makomoka okobwata emebango eye. Omwana oyo akagenda ng'ina okomo akaboria ng'ina, ok baba ngokwore omotienyi oyo iga? Mama akamotebia yaya tindi gokwa, no, ntebie obomaene baba bori, ngokwore bori? Ng'aki okomboria amabori aya iga tata okomotebia, igo naigwa mako makomoka ogokwana aya, mosubati omino nere ogokwana ebinto ebi, ngokwa ore, onye gokwa, ng'o ogochi kondenda bono ekero ogochi gokwa. Ntagete gokwana inyaye ekiagera tintageti gotigara inche bweka. Omwana aka ng'ina akarengereria bwango akarangeria omoroya, akamobekera ororeria ebinto agochi komoa agochi gotwara ekero omwana ekero ng'ina akure. Nki ntagete kobatebia, Noba obokong'u bwonsi obwate, nonya emeke obokong'u bwonsi pi okoe obwate, Nyasaye nabwate emebango yago. Nabwate. Emebango amanyete y'obogima bwao, noro tonyemanyeti aye, ere namanyete nki abwate ase ase obogima bwao. Egento ekenene nkeri ng'a ose koboria Nyasaye, goika omoborie na obwe na okwegena, omwegene ng'a egento kwamosabire narwe. Ekero ogosaba kwabekire amaruse, manya ng'a ogosaba kwago obwegene ng'a egento gwasabire nache akore boigo. Iga ekong'ira ase eng'ana ya kabere mbwate. Eng'ana yane eyende neye, emechando eye inse tobwate yonsi pi, teri ya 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 obogima bwa kare ya amatuko onsi, iga ere ya amatuko make make, ke bionsi pi mbiete. Kera engaki ntoe ntobwate obokong'u gete, lakini mbokoba ororo amatuko onsi onye tomwegenete Nyasaye, ekiagera Nyasaye nere obogima bwaito. Igo egetabu gia Isaya emerongo ebere emerongo ene na isato, nigo egotoinyoria, nigo egototebia iga, korende bono iga, Nyasaye nabo agototebia, oyo oria ogotongete, oyo ogotongete agakoba mwanyabanto ta- ta- tagotwa tobasa kwoboa, ekiagera nabwate omobango omuya ase obogima bwao. Ekero ogoeta inse ya amache, nonde naye. Ekero ogoeta ase amache, amache tagokoira, nonya ekero omoete omorero ime, nobwate obokong'u, obwate obwoba, kende gionsi pi togo kegenderete ase obogima bwaito nkeete, ekiagera omonene nere oro oro orobago rwaito. Mbarenge babwate abaibori. Onye kobwate omoibori, onye kwatwarire omoibori, mama obe narenge oo, teba mbuya mono mama, mbuya mono mama, teba nki ekero ngokwana aya, kera onde bwensi naiboretwe na omo na ng'ina. Insibete baba, onye abang'ina baria batorendete emiaka emetienyi kianda emegima, tore are morito, are emeyega. Nima tindi moibori lakini nkonyora bare obokong'u obonge ekero bare morito. Na amatuko amange bachandegete, baigwete obororo na emechando emenge, lakini mbanya mbari gotiga ekiagera, ebakoremereria. Bamanyete ng'a omwana kaa naiborwe. Nabo ogotebiria nonye tata mbuya mono. Buna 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 otata. Nonye togotogia baba na na omoibori tata nere na omuya. Ebinto nko mbuya bire. Ekero yabeire saa tatu chi saa tisa chia botuko, kera omonto araire onde atatageti koboka, okomanya koigwa omonto okoboka ogotura, okomanya kobori ng'a nyagi otagete kogenda nyagetari, omwana ngo ngo ngosoka are. Yaani saa tatu saa tisa chia botuko, omwana ngochi ngo nkonyegera are ngoso nkogonkia ande, bono eye saa tisa chia botuko ng'ai ng'ai togochia, goika okore bo, ti onye tori gocha onye tori gokora bo tindi korara. Omonto ogocha kogenda omogaka nere okoira omong'ina nyagetari, aye buna omogaka bwa omochie, goika omanye ng'a ng'ai ogochi konyora obong'aini. Kobwaerire, goika omanye ng'a ng'ai ogochia okoenda koira omong'ina. Goika nimanyete ebinto bionsi pi ase ebigotoka ekiagera inche na omoibori. Ekero okobisa ebinto omwana tagotoka, goika omanye ase okoira omong'ina ekero achia konyora omwana oyio. Ekero ogendete na emechie obe amatemo amange ase obogima bwao obokong'u bore ororo, goika tomanye ng'a amatemo ayio onsi igo bire Mbiri bia kare na kare, ebire ebinto bia bono iga, mbiere, ekero Omonene noo are naintwe, tari intwe tweka tokobinyara, Nyasaye nere ogotonyarera Omonene. Bionsi pi oo bire ebinto bia bono iga, mbiere, ekiagera Omonene orire eira. Egento kia gatato na eke, twegenete ng'a. Ntorore ng'a Yeso oboisio ase oboisio ekero agocha gotuoyia. Twegenete ng'a Yeso ngocha are gotuoyia, naende ntomorore na amaiso aito. Nyasaye agatoma omwana oye omomoima, inki amotomerete? Gocha akwe ase ebibe biaito. Tiga toinyore ng'a Nyasaye iga abwate omwana oyomo bweka, atomete omwana oye acha gokwa, egere inche naye tobe moyo, totware obogima bwa kare na kare. Abanto abange bakobo baraborie ng'a inki gekogera aruete omwana oye bweka obe omuya naende akoma akobarenta? Nyasaye iga atomete iga omwana oye agacha komenya naintwe, akaeta obokong'u bwonsi pi boria mwanyabanto togoeta, gotworokia ng'a twensi pi toraete enchera eyio, lakini tomwegene nakore na nabe moyo. Tarenge goeta ebinto ebi ekiagera namanyete ng'a no nabarenge kobua, lakini tatagete tokwe ase ebibe, iga atagete tomanye ng'a ere nere otobuereire, otoire atoeire ribaga ria kabere nonye twabeire abanyabibe, ekero atotoorie. Onde tari ase egati yaito. Oyotagete gotiga, oyo korwa omwana oye ere ache gokwa. Omogaka tintageti amacheso karwa tindi tageti korwa omwana oye, ti obogima bwane tintageti gotiga omwana oye. Agatoma omwana oye omomaima oria bweka acha gotokwera. Okwegena gwaito nkori ng'a ntorore Yeso arache gotwoyia tomorore amaiso baria twamwegenire. Eng'ana yane y'omweri neye. Eng'ana yane y'omoerio neye iga, ntaraikaransa, Nyasaye aruete eira, ngocha are naende gotoira igoro, oyio na omoene, Yohana ikomi na inye ekebungo ekemo iga nabo egotoinyoria, timo enkoro yende timochanda, egene omonene, mwegenene na inche. Naende Yeso ng'aki agendete goteba, ase enyomba ya tata, enyomba enene, mbarenge bamenyete chinyomba chinene, onde taiyo. Eri teri enyomba ya ogokumia, echi chinyomba chingiya chire igoro, noo totaete kogenda tochi komenya oo amatuko onsi. Yeso agoteba iga, tari enyarimo, echire chinyinge, tintageti go ntageti koba omonto ogochi koba tinkoro tindora chinyomba echio atebire. Nyasaye ototebirie ng'a. Titochandeka eki ekero orabe ororo, erabe endagera ya bosa, na nyomba torichi goakana, tori kogenda korigia endagera isiko, naende Twegenete ebiga ngochia kogenda Nyasae okorire obe bionsi pi, twarorire eki akorerete Danieli, rero moroche eki akorerete yo- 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 yo Josefu, okori okorire bionsi pi ase tore ase tore, noo twensi noo totagete koba. Tiga twegene ng'a ekero Nyasae arache gotwoyia. Tobe tiyari egere atobe nere emetuko emiaka yonsi. Ase chinyomba chiria agachire chi'ogokumia, ase igo baminto, tari inche nakwana, Nyasaye nabwate emibango yaito. Nyoa emechando ende yonsi togenderere gokonya okonyora bono, teri ya kare na kare, nere Yeso nachete agakwa, agateba emechando eywo ninyekore, ngochia gocha are atoire tomenye ase chinyomba echio amatuko onsi, inki naende otagete? Goika twegene tomanye ng'a Yeso ngocha are gotwoyia atoeire nka. Nyora mbokong'u kwebwate bwensi, tonya gochandeka, manya ng'a ebi na ebinto biarikirwe ase ebuku ng'a tiga twegene ekero acha gotwoyia. Buna ogotera. Okwegena kwane kwanyorire ase okuya, tari ase ebinto bia mwanyabanto, nigendete ase Omonene oria ore moyo, ogokwete ase obogima bwa ase ase eng'encho ya obogima bwane. Tintageti onde bwensi antebie obe, naye ebianko akorete ninyegenete. Nyasaye nankwerete, akaboka naende akagenda igoro. Enkoro yane nokwegena kwane korwa ase enkwana eria, gose ring'ana eria arigete rigocha, Akaboka, agato aka akaboka, notagete naende okwege egento kende gegekoro gegokworokia ng'a obomaene mboro, kobua ebinto Yeso akorete ase ense eye. Yeso iga akorete bionsi, agatworokereria akabeka chiira chionsi, igo igo ndaiga ng'a okwegena nkoonchore bionsi. Okwegena gwaito nkoge nkogere obogima bwaito bogende ase ase ara toramenye emiaka yonsi. Intwe buna abakristo tore tofauti, ntotakeiti komenya buna abanto baria batamwegeneti omonene. Onye kwegenete na na komwegena Nyasaye, ebinto bionsi bimbe buya buya. Ntobasa korengereria buna baria bataegeneti Nyasaye, tigo twegenete ekiagera Nyasaye natote natogende natotegererete. Nyasaye nabwate amabera ase tore, twegenete ekero ere noo are naintwe naende okwanire naintwe, nagendererete koiraneria ogosaba gwaito. Nyasaye noo nakore eki achagete ase obogima bwaito. Onye ototongete, nakore esabari eyio onye tokomwegena. Getoramoe ribaga, natogende ebinto biaito bionsi pi mbikorekane. Titobasa gokumia kende gionsi, noro obokongu bonde bwensi obwate, nonye tobwati egasi, nonye tobwati enyomba, nonye korwarete, tokumia ekiagera oku Nyasaye nchera are, okoko Nyasaye nchera noo are naintwe. Okabe nere, onye ora igo oranyore orabe tonyore ebinto ebio, onye tobwati okwegena. Okwegena gwaito noo kore ase are, titobasa gotigara amage, tiga Nyasaye atotosesenie, abe naintwe. Goika ochire gotwoyia atoire ase chinyomba chiria agachire. Mbuya mono. Nyasae atosesenie, abe nainwe, naende tobe abegenwa ase erieta ria Yeso Kristo Omokonyi. Amina. Nyasae abe nainwe.